Дийнахь а, буьйса АллахӀ Далла ламаш деш, сужудехь, дӀахӀоьттина, Къуръан доьшуш, ерриге а буьйса ден яра, юха шолгӀачу денахь марха кхабар. Мел доккха Ӏибадат ду и, дуй, вай дукхах долчу нехан ницкъ ца кхочуш, вай карах ца долуш, дуккха Ӏибадат ду иза. АллахӀ Дала иштта Ӏибадат дечарах дойла вай. Хаза дойла вайн АллахӀ Дала Ӏибадат. Амма и дерриге а буьйса ден еш, юха дийнахь марханаш кхобуш хила волчун, цуьнан хуьлуччулца ял хьуна езахь, жимма ахь къахьегчи, ладогӀалахь. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза хин долуш долу гӀиллакхашций, шегахь хаза хин долуш долу гӀиллакхашца дӀалелаш хила волуш волу стаг, иза берриге буьйса ден еш волниг, юха дийнахь марханаш кхобуш хила волу цуьнан хуьлуччулца ял хуьлуш ю боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела бусалба вежарий, йижарий, оццул деза ду-кх и хаза хин долуш долу гӀиллакх, АллахӀ Дала хаза хин долуш долу гӀиллакхаш дойла вайн. Вассалам.